Jakiś czas temu na kanale pojawił się film o nowym 65% bezprzewodowym Ataxie od Kruxa. Można się w niej przyczepić np. do braku hotswapa, który to zyskuje popularność wśród graczy, oraz do tego, że w trybie bezprzewodowym brakuje połączenia 2,4 GHz. Dzisiaj mamy klawiaturę, która odhacza te punkty oraz oferuje coś ekstra. Mowa tu o AKO 3068B+. Czy warto się zainteresować tą klawiaturą? Sprawdźmy. Na wstępie chciałbym zaznaczyć, że klawiaturę otrzymałem do testów od AKO. Klawiaturę dostałem za darmo, ale ocena jej w tym filmie jest wyłącznie moja. Niemniej według najnowszych regulacji, żeby nie było żadnych wątpliwości, materiał jest oznaczony jako reklamowy. To, co od razu rzuca się w oczy, to layout. I nie mówię tutaj o tym, że jest to klawiatura 65%. Mamy tu do czynienia z układem ISO, czyli dużym Enterem i krótkim prawym Shiftem. Do tego kilka klawiszy jest w innym miejscu niż w układzie ANSI, z którym na ogół miałem do czynienia na tym kanale. Funkcjonalność jest taka sama i w zależności od preferencji i przyzwyczajeń ten layout może komuś przypasować bardziej. Jeśli natomiast ISO to nie wasza bajka, to zawsze można rozważyć wersję ANSI, a dodatkowo mamy do wyboru kilka wariantów kolorystycznych. W moim przypadku jest to Blue on White. Jest to ładna, biała klawiatura z niebieskimi akcentami. Jej cena na niemieckiej stronie AKO to około 500 zł, już z wliczonym podatkiem. Pamiętajcie również o tym, że z kodem PIXEL macie 10% rabatu i to nie tylko na tę klawiaturę, ale również na wszystkie produkty. Zanim przejdziemy dalej, chciałbym powiedzieć kilka słów o dzisiejszym sponsorze. PCBWay. PCBWay to wiodący producent płytek drukowanych PCB, który może obrócić wasze pomysły w realne prototypy. W ofercie posiadają usługi takie jak obróbka metali CNC, wydruki 3D, produkcja płytek drukowanych i wiele innych. Gwarantują niskie ceny, szybkie czasy realizacji oraz bardzo dobre wsparcie klienta. Z PCBWay można zrealizować praktycznie dowolny pomysł, jak na przykład własna customowa klawiatura. W opisie znajdziecie link do ich strony, gdzie możecie zapoznać się dokładnie z ich ofertą. Obudowa jest wykonana solidnie ze sztywnego plastiku. Konstrukcja jest prosta i minimalistyczna. Na przodzie po prawej stronie mamy logo AKO oraz diody informacyjne w prawym górnym rogu. Od spodu mamy antypoślizgowe nóżki, dwustopniową regulację wysokości oraz włącznik do trybu bezprzewodowego. Port USB-C znajduje się z tyłu po lewej stronie. Kickupy, jakie tu mamy, to PBT Double Shot o profilu Cherry, co jest dość ciekawym zabiegiem z racji północnego układu LEDów na PCB. Przez to może występować problem z niektórymi switchami. W takim ułożeniu kickupy mogą uderzać o switche przed ich pełnym wciśnięciem. Teoretycznie mówi się, że kickupy i switche od AKO nie mają z tym problemu, jednak z moich mało naukowych testów wynika, że delikatna interferencja tutaj zachodzi. Co do samych kickupów AKO, to ci, którzy mnie znają, wiedzą, że osobiście bardzo je lubię i uważam, że jakościowo stoją na wysokim poziomie. Ale też nieraz wypominałem to, że w białych setach często widać niedoskonałości w czcionce. Trzeba się przyjrzeć, żeby to zobaczyć, ale jednak psuje to estetykę klawiatury. Więc jeśli biały kolor to dla was nie jest must have, to zdecydowałbym się na jakiś ciemniejszy kolor. Za to miłym akcentem jest to, że w zestawie dostajemy niebieskie akcenty wraz z novelties oraz dodatkowe kickupy, jeśli komuś zależy na niemieckim alfabecie. W pudełku znajdziemy również fajny kickup puller, switch puller i kabel USB-C do USB-A. Jest też adapter do PCB, aby podłączyć klawiaturę bezprzewodowo na 2,4 GHz. Niewątpliwie fajnym i ostatnio dość pożądanym featurem jest tutaj hotswap, czyli możliwość wyjmowania poszczególnych switchy bez konieczności ich odlutowywania. Mamy możliwość wyjąć switche, aby je nasmarować, lub jeśli te nam się znudzą, możemy je zawsze wymienić na jakieś inne. Tylko tak jak wspomniałem wcześniej, mamy tu LEDy North Facing, tak więc przy wyborze switchy najlepiej się upewnić, czy nie będą nam kolidować z kickupami Cherry. Ale z wymianą switchy nie ma co się śpieszyć, ponieważ na pokładzie mamy bardzo przyzwoite przełączniki. Do wyboru są liniowe AKO Jelly Pink lub Tactile Jelly Purple. Te pierwsze mam już u siebie od jakiegoś czasu i uważam, że są to jedne z lepszych switchy liniowych z portfolio AKO. Dlatego wybrałem wariant z Jelly Purple, żeby zobaczyć, jak sprawdzają się te przełączniki dotykowe. Czy wy też uważacie, że niektórych terminów, takich jak np. Tactile, nie powinno się tłumaczyć? Dajcie znać w komentarzu, co o tym myślicie. A teraz lecimy dalej. Posłuchajcie, jak ta klawiatura brzmi z tymi switchami.
Stabilizatory są plate mounted i co najważniejsze pasują kolorystycznie do motywu klawiatury. Są one również przycięte i fabrycznie smarowane, ale słychać, że przydałoby im się trochę miłości, zwłaszcza na spacji. Na szczęście nie jest to problem w przypadku klawiatury z hot swapem. Wyciągamy switche, wypinamy staby i możemy je spokojnie przysmarować. Pomówmy teraz o bezprzewodowych trybach pracy. Mamy tu zarówno połączenie Bluetooth do 3 urządzeń jednocześnie oraz radiowe 2,4 GHz przy pomocy dołączonego odbiornika, który wpinamy w port USB w komputerze. Dla graczy jest to na pewno lepsze rozwiązanie, które gwarantuje korzystanie z klawiatury bez opóźnień. Bateria w środku ma pojemność 1800 mAh, aczkolwiek na stronie nie udało mi się znaleźć informacji, na ile nam to starczy, ale mi przy pełnym podświetleniu wystarczyło to na 2 dni pracy. Czy to dobry wynik? Ciężko mi powiedzieć, ponieważ na co dzień moja klawiatura jest podpięta do komputera kablem, więc na to pytanie musicie odpowiedzieć sobie sami. Podsumowując, mamy tu do dyspozycji ciekawą klawiaturę wykonaną solidnie z dobrymi switchami oraz przyzwoitymi kickupami, która oferuje nam połączenie bezprzewodowe 2,4 GHz, jak najbardziej pożądane, jeśli chcemy grać bez kabla. Do tego jest ona hot swappable, idealnie dla tych, którzy chcą mieć możliwość łatwego dobrania się do switchy celem ich nasmarowania oraz chcą wymienić przełączniki w swojej klawiaturze od czasu do czasu. Jeśli szukacie właśnie takiej klawiatury, to uważam, że Akko 3068B Plus będzie dobrym wyborem. Musicie tylko zdecydować, czy jesteście Team ISO czy Team ANSI i wybrać odpowiedni model. Koniecznie dajcie znać w komentarzu, co wy myślicie o tej klawiaturze. Zostawcie też łapkę w górę, suba i widzimy się już niebawem w kolejnym materiale. Teraz trzymajcie się, cześć!